Manager. Pwede pa yun? Kulang pa yan, oh. Ah, dami. Ganda yung laro nila. Yung iba nakalaro na eh. Iba ko yung papantay. Yung iba nakalaro na kasi. Diba sila ito ba? Nakapula. Pero sir, yung iba, tatlo na yan eh. Oh. Tatlo lang sila eh. Tatlo lang sila. Tatlo lang oh. Taga-camera ulit ako. Hindi. Taga-camera eh. Taga-camera ako eh. Bay, liw ko sa towel. Kasi pumasok yung atras ako eh. Kasi may tao, parang step back ba? Oh. Ginagmay rago. Oh. Tapalabi ka. 1-0. Tuwan. Tuwan agad ah. Tuwan agad. Bilis. Three one. Ano yun? Awi. Iiyakin yun. Four one. 4-2. Dos. 6-2. Dead ball. Nice game bro. Nice game. Grabe mag-pass break si bro. Taka ko 1 point na yan, parang jersey lang.
6-3. Eight 8-3. Ang bilis ng score. Lima, 8-3. Hold pa, hold. Dito tumama sa kanya. Anis ka, pre? Anis ka? Dito sa camera. Anis ka? Anis tayo. Oo. Kita ka Hindi mamaya. naman ako gigigil kung yun na. Kita ka mamaya. Kahit pa i-replay ya. Salah. Wala na. Eight, 3. 5. 8-3. Eight, 4. Oh, 9. 9-4. Same ball.
Paano yung nalaro sa Jedi sa Thursday? Ha? Paano yung nalaro sa Jedi sa Thursday? 2:30 pa naman ang bukas mo. Thursday. Change. 11:05. 11:05. Thursday. Magkuhan sa group chat. Magbilang sa group chat. Hindi po yun. Kung may mauna na ron, hindi mo Oh. Kung sino yung nakalista na, yun ang pupunta. Paano pag may nauna ron? Hindi nakalista. Oh, yun lang. Kasi unahan eh. Oh. 6. 11:06. 11:06. Kami nga, nung time na yun, ex-patron dun eh. Oh. Luwa. Lima pa, 11:06. Eight. 11:08. Bang. Tatlo na lang, 11:08. Thirteen. 13-9. Eleven three, dalawa. 11-3, dalawa. Oh, wala na. Last na yun.
11-3. 11-13. Dalawa na lang. Mabugbog to, kanina ka pa lamas ng lamas ka. Imas. 13-11. Parehong pala to. Parehong pala to. May nagtatato sa inyo? Dos yun, dos. Dos. Oh, tabla. Bay, una kami, bay. Sige, bay. Saan ba tayo maglaro? Anong sabi niyo? Wala. Tingnan natin kung anong message Kasi niya. doon na 7:30 lang, darating sila. Baka mag-complain na naman tayo. Dito lang tayo. Oo. Araw-araw pwede na doon. Oh. Ano pwede na to? Lunes hanggang Ibang araw ba? Friday. Hindi, wala ikuan dito. Thursday, Lunes Friday lang. hanggang Friday. Wala sabi ni Busrani. Thursday, Friday. Ha? Thursday, Friday. Thursday, Friday. Monday, Thursday, Friday lang. Sabi ni. Tatlong beses lang. Bukas wala doon? Meron, yan ang mga board na ginalalaro. Hanggang sila. Boss Jo, anong sabi mo? May nagtatato sa inyo? Bakit nagtanong ka? Hindi ka nagtato, hindi ka lang tato. Umuwi ka, hindi ka nagpatato. Meron akong tato. Hindi dito ba? Dapat Ay, agila. ayaw ko dito. Bakit? Dito lang ako sa baba. Kumbaga, para ka lang nag-medyas ba? Oh, 4-3. 14. Uy, limuwa. Oh, yung... Sige, bro. Pre, wala kami, pre. Lamang pas kabila. Lamang isa. Tabla? Wala man kami. Ha? Lamang kami? Laman dito isa. 14-13. Oh. Sige, Bigo. Tara. Ano lang ako matapos ito. Tara. Oh, bukas. Sige. Oh, pagkatapos nito. Hintayin ko si ano. Sige. Sabay lang kayo, bay. Uwi na kami, pre. Sabay na kami. Oh, sige. Dito lang naman kami. Oh.
na naman. Oh, bukas. Balik ka bukas ha? Bukas ulit ako dito. Ito na na yung ano nating kaligayahan natin. Oo. Uwi na rin kayo? Nandito tayo kasama na. Hindi pa iwanan na namin to eh. Score ba? Score? Oo. Lamang isa. Lamang kanina dalawa dito eh. Isa lang yun, isa lang yun. 5-4, 5-4. Kira ka dol. Okay ra. Kabila libre. Yay! Gay! Grabe ba yun? Sa kabaso eh. Bitin. Bitin si Patang. Tira dos dito, libre. Pasa, pasa. Libre dito. Bang bang. Pipinsa. Daro-daro ba? Daro-daro. Diretso na, dalawa. Diretso na. Oh, 6-4. 16-14. Bang bang. Short. Good, good. Nice one. Tatlo. 7-4. Bang bang. Gi, kabila, libre. Bang bang. 9 pa 9. 9 pa 9. 4-9. Warning. Saya na si Ikon ba? Kana? Oh. Ako kapamutan. Dugay na diri no. Dayo-dayo diri ba? Oh. 5. Warning 5. Sit up, sit up. Mura magbibilis ay agad kaniya. Padungog ko. Saya. Oh. Namo ko yung mga kanang mga taga Manila, makabalong og Bisaya guys. Oh. Ang kauban mga Bisaya. Mag-practice kog Bisaya. Oh. Last 05. 05. Check na to. Check na to.
last ball. Oh, likod. Sobra yan, sobra. Overload Sobra. Overload. Game ball, isa pa. Gimbal, congratulations mga tropa. Okay lang yan. Hangat may exercise. Masaya yan. Laban lang.